Beginilah proses memperbaiki permukaan beton di Amerika. Mereka melakukannya dengan cara yang cerdas, yaitu dengan menyuntikkan busa ajaib yang bisa mengangkat permukaan beton menjadi rata kembali. Seiring berjalannya waktu, tanah di bawah permukaan jalan dapat mengalami penurunan akibat erosi atau pergeseran tanah. Namun dengan menyuntikkan busa ini dapat memadatkan dan mengisi kembali celah di dalam tanah. Busa ini bernama poliuretan. Ketika disuntikan ke dalam tanah, poliuretan dapat mengembang dan mengeras sehingga dapat mengangkat permukaan beton ke atas. Dengan metode ini, dapat mempercepat pengerjaan dan menghemat biaya karena beton tidak harus dibongkar atau diganti dengan yang baru, melainkan hanya dengan mengangkatnya.